tu? Eh, dinyo nyo tu, ya. Tapi memang tu inyo. Memang katonyo tu inyo. Yo. Dalam mak wo KK. KK KTP katonyo. Yo. Yo. Eh, ko sabana apo? Nan tu ang. Ih, itu dah mak wo, ado nak ado apo dah mak wo, Honda dah mak wo, tolong ambiak mamana, ko dia nan tolong mambayia nyo lah. Yo. Alah, apo bulan ndak ati? Tu nak tahu Honda antah bantuak apo untuan, antah bantuak apo, ndak ado nyo pernah ko mak wo Honda, ndak ado tu deh. Yo. Tu caro ah. Itu tu dak lamo dah kok di, lah tibo puaso, di puaso. Baunyo kato malang mak wo. Baru malang dah tanyo. Eh, malang, eh, apo? Ilang mak wo, di mano ilang? Ilang yo, ma surek keterangan ilang? Ah, mano surek keterangan ilang? Nyo ndak ado yang agiah surek deh, ado yang agiah urang tu deh. Di urang ma lah mau agiah? Pokoknyo kalau ndak ado surek, pokoknyo ateh namo Honda awak. Kunci awak kan ado, buek laporannyo, Honda ilang. Yo, Honda ilang katonyo. Apo ka polisi? Yo. Amin, nyo agiah surek ilang, surek polisi, surek ilang. Ah, kabatulan tu tapanggia laki awak. Iyo. Mak wo, mak wo, katonyo. Mano apak wo tu, ah, di mano buko deh, ha, kato lagi di 5.30, sudah bagi kan, tapanggia. Eh, iyo sabana ilang ke? Iyo, apak wo, ko sia, ado bagi surek ilang, ah, di polisi, ah, tu. Kan dak lamo deh. Tu mak wo tu cameh. Tu caliak deh. "Oi, mak wo," katonyo, "ndak ilang dah mak wo, urang masih tayo inyo, ka inyo jua," katonyo. "Hah?" kato, "Iyo, sabana jua tu." Kamari jua yo? Antah tu tahu awak deh. Nyo jua 3,5. Samo kawan lah nyo, nyo jua dibawo ibu tu ka mancari Nop lai. "Nop, iyo sabana jua, Nop." "Indak ado mak wo." Ha. Nak iyo juanyo mano nyo jua itu. Bapo nyo jua deh. Iyo ka mano-mano jua, bapo nyo jua ka batu tu. Yo. Ha, bajua 3,5. Ha. Inop tu ma kini? Ih, ka Jawa. Pai mancari nyo ka 2 hari, 2 bulan, sabulan lah pulang lah. Inop, oh. Yo. Main inop buat di Tagok. Lah bini? Alah, nan bini ke, bininyo tu yo, adiak awak. Yo. Amak ah. Berarti Inop tu yang jua? Yo. Anak awak tu bawa. Betua dak tantu hak. Kini kalau ibu ah mansuah ansu lu, bah. Manjalang pulang Inop. Ha, mansuah ansu bapo kah? Mansuah bak bini. Ansu tigo ansuran dulu. Ih, ndak tahu awak udah namo apo, namo makai awak deh. Bisuak tibo Inop suik proses. Oh, nak amu tu deh, kanyo lah ka pai. Kanyo kato nak. Tapi ka ma ka dicari Inop di Jakarta je, Bu. Iyo, Jakarta kan. Jadi bisa dikasuskan nyo kan? Dibuek di HP nyo dulu den. Awak tu pandai amak. Ah, tu apolah inyo. Nop, katonyo. Ado nomor telepon, Mak? Awak ndak ado dah, sayang. Ah, tu baco ibu mape dak ado nomor telepon. Mamak lah, wak. Oh. Mamak, yo. Iyo, tu gini. Di mano mamak, Mak, di apo? Ditarok, tarok di mano tu, Mak? Ditarok. Eh, mano tarok ni? Antang kelok lah, apo tarok mano, Mainok Eli Peri. Eli Peri. Iyo lah, sinan tu mamak mah. Dakok tarok ana ko tadi tanyo. Dakok lewat simpang Aia Kalam setek tarok, eh. Eh, tarok. Tarok, iyo, tarok. Ah, tarok nak masuak simpang Aia Kalam. Ndak, ndak, oh. Sayang ah. Oh, lai masih jalan siko, yo. Kadang-kadang awak ke, ha? Oh, kalau lewat ke